Biag, wenno patay. Tinapalabas, nagbaligi ni Michael iti laban na, ket kayatnan arumwarda kini Dante iti pasder. Napan nga rod iti ayan ni Solomon, ngam tinalikudan ni Solomon adagos daytoy. Kamakaman kuma ni Michael, idi na ko na timay sa bodyguard apaltugan na ni Michael, ngam kinugtaran na adagos. Naiparusisi ti bodyguard, ket naibatan na ti paltug na. Rinubruban dagiti bodyguard ti pungtot na, ket kayat da alabanan daytoy. Gapo iti dayta, nakarit ni Michael, ket timmaray adagos anapan iti ground, taidjay da ngaglalaban. Ita gagayem, adtuyin tituloy tinubela tayo anapauluan. Biag! Wenno patay! Sige, mabantayo dyan, ground. Tayo dyan nakabugbugan, Michael. Sige, purayin kayo ijay. Surutan tayo. Son, di yu tutupan. Anya kita saanan? Hintayon. Bugbugan tayo ni Michael. Hintayon! Uy! Agsubli kayo! Diyos kinagiti a bodyguard. Surutag ida. Sige, laban! Laban! Karit ka siglang. Pah! Manulang mit ti kabalam no ikomparam kada kami. Sige! Labanan kayo amin alima a bodyguard ni Big Boss. Ibatan nyo ti pagkarkarit yu apaltog yu. Lumaban kayo iti patas. Ha! Inikat min ti baltog me, Michael. Sige! Dumarup kayo. Talaga nakarit ka. Ay! Tulungan ka, Michael! Dante, Anda na inayon ako to. Dante, agsipot ka. Limada. Un, Michael! Yeah! Oops! Tirada! Ya! Oops! Hoy, awang kabalan niyo, bodyguard ni Boss! Magkapeso! Yung kabala dito! Ulos! Husto daytan! Sumardang kayon! Oh, da kayo a bodyguard ni Big Boss. Di yun kariton pa ni Michael. Gaputawan baalyo kan kuana. Ngagpapan kini Dante, kat abakan na kayo pa'y. Day talapaltog yu ti paglaslasog yu. Ano to? Ano ka mo? Agalwan ka! Sumardang kayon. Di kaya ginlalaing. Hala, agsubli kayo kit din iti pwesto yo. Ang mga nukasapulan na kayo ni Big Boss. O, di kayo, no? Kat awan makita na. Hingayon! Ano sa? Ha? Michael? Anay ko, anay. Napilayak! Saan ako na naganawa itay, Michael, Dante. Gapot ang makita kakabaalan nyo. Kat bilibak kada kayo. Dante, nalaing ka na makilaban. Ha? Wan, kabaalamon asalakniban ti bagim. Kas na ka ni, Boss Ansat? Wan, inak iti ayan ni Big Boss. Oo, saan, Michael? Anya? Simre kan iti silit na. Kat nalabit nga agbilbilang itan iti kwartana. Sana rumbang asingaam. Ang mga nupaltugan na ka. Un, Michael! Narigatan! Ang mga nupaltugan na ka! Urayam arumwar iti silid na. Sakbay akasaritam. Kwarta! Kwarta! Adu a kwarta. Kastoy ti kayat ko. Ti matagi kwak amin a kwarta dito'y lubong. Adun ti kwarta. Aglap-lapusanan akon iti kwarta. Ang kurang pa daytoy. Nasken at agikwa amin a kwarta. Malayang magayam ba dyan, Dante makilaban? Win mo Piryong. Makaritakkan ko na. Sana mabalin na nalalay ng mitisyat. Ingka kariton, taglaban kayo. Tapno makita tinalaing. Wan! Kasta teramidak. Sige. Asitgam, taglaban kayo, Peryong.
No talaga nalaing ka. Siyak ti sangwan dante. Kita kemantilaing mo. Anya, karkaritan nak peryong. Wan! Alaman! Aglaban taman! Sige, Dante. Labanam. Ha? Laban kayo! Labanak ko na, Michael. Labanam. Lumaban ka, Dante! Kariton na kaya ma! Iya! Anday! Nagkari ka. Anday! Huston, Dante! Nagkari ka. Huston! Michael. Bayaman. Naabakan. Ita, Peryong. Di kan kundi karit. Gaputawan kabalam. Agin lalaing kamatlaan. Saan na ka makaturog? Iso adituyak pelang paraangan. Nagmayat ko mano kaduak dagiti anak ko ita. Kat boy-boyaan mi ti bulan. No makitkitak ti bulan. Malagip ko tinapalabas. Kitam di bulan, Tony. Kasla umis-isam amang buybuya kadata amang tangtangat kan kuana. Kasla ayunan na ti ayan-ayat ta. Wen Rosana. Kaslay bagbagana. Ada tatin ay kari iti tunggal maysa. Wen Rosana. Ti bulan ti saksi iti ayan-ayat ta. Tony, Ay ayatin ka unay, Rosana. ay ayatan ka mo, Tony. Ikarik. Si kantula ti ayatek. Aginggat inggana. Ikarikmat asikanto ti ayatek. Aginggat inggana. Tony, sa dino ti ayan mo. Nalipatam ka din ti karim karita. Adata ti agin nayat, aginggat inggana. Tony, sa dino ti ayan mo. No adda ka kuma. Duata amang sapol, kadagiti anak ta. No pay adda akon diti pagnanaudanda. Hingamjak mat ida mapasangpat. Katsapay kumata sumangpatdan. Tapno pag tinulungan da ka asapulan. Da kayo, kaninanang. Amuyo da kayo bodyguard ko. Adumanen ti kwarta. Nabilang kung tinabak ko. Iso nga ita. Agrambak tayo manan. Uwan, Big Boss! Anay ko. Anya tinapasamak itiropro pa yun. Adda ka mo ulyo. Kuha, Big Boss. Anya tinapasamak kada kayo. Big Boss, gapuanan ni Siglat! Anya. Big Boss, katawaan na kami matan. Da kayo, bodyguard ko? Kinamuulan ni Siglat. Uwan, Big Boss. Nagpigsa ti danog ken kogtar na. Mayat. Mayat. Maragsakan ka kadi. Gaputada kamulme, Big Boss. Juan, maragsa ka na. Gaputan ni Michael tinang kamuul kada kayo. Hanggang maguray kayo. Kasano dahil ka?
5 kayo. Idinto ta agmay maysa. Wah, big boss. Wah, Nukas ta nga ron. Awan kun kunayo. naglakamat nga itumbak. No paltugak, big boss. Manal! Big boss. Agaligtak kayo. Tamusaan? Paipak ni kayon. Big boss. Agsiglat kayo. Gaputamanal kayo matgayam. Oh, Big Boss. At iti kapim. Saan nakapiti kaya Tuansot? No di kitay arak ko, ana imas. Oh, sige, Big Boss. Yalaan kayo. Ansot, kasi tisigod. Agrambak tayo. Kaadwam itatigatangam. Arak, pulutan. Kanda dumapay nga kakaimas at araon. Big Boss. Agrambak tayo. Kat kaadwam tigatangam. Ken gumatang ka iti para ken nisiglat. Kas kumaiti anya, Big Boss. Urayan niya. Kawas, wano anya pa'y dita. When, Big Boss? Kadumot tigatangam para iti ramrambak tayo. Gaputaday tuyen ti kadakkelan nga inabak ko apusta. Big Boss. Wan ansot. Ngarod, agrambak tayo. Ket agrenek kayo iti arak ken pulutan. Kastametan dagiti balod. Nang runa ni siglat. When, Big Boss? Alansot, sakbay arumwar ka makitsenda. Yalan nakpay ti arak. Matungpal, Big Boss. Ayan ni Big Boss. Nita, adda ka manan. Ayan ni Big Boss konak. Pumanaw kan. Tamangan no paltugan da ka. Saan dak apagpungtuten? Ayan ni Big Boss. Sige, paltugan man, Bruno. Pumanaw kan, tamangan no paltugan ka. Sige, Saan nak abot-bot ngan iti dayta impaturong mo kanya kapaltog? paltugan man, Bruno. Pumanaw kan. Tamangan no. Kinuktaram titakyag ko. Anay ko, nagsakitan. Sanda ka nga atrasan, Michael! Paltugan tayo langan! Isang dengyo daytan. Ha? Ni Big Boss? Ita, Big Boss. Oh, Kayat minti rumwar kinidante dito'y pasdak. Kasta titulagan ta. Nga iti may kadwa alaban ko amang habakak. Kat parwaran na kamin kinidante dito'y pasdak mo. kwa. Kastoy na siglat. Wan. Rumwar kayo. Ang nasken agrambak tayo pa'y. Nasken amaramanan pa'y ti bunga ti panangabak mo. Iso di ka pa'y larumar. Itanti kayat ko, Big Boss. Nalpasan titulagan ta. Kat saanen ama ibabawi pa'y. Rumwar kamin. Saan? Saan ka pa'y... Rumwar kamin! Saan kun akayat ti agbayag ditay? Nangag mo, Big Boss! Naglabsing ka. Paltugan kan. Anya? Sige. Rumwar kan. Tamangan numakalbit ko ti gatilyo tay paltog ko. Kat matamaan ta ulong. Anya? Da kayo a bodyguard ko. Uludan nyo da ito'y ngayrwar. Inugtaram ti takyag ko. Big Boss! Paltugan mi ka din! Parwaran da kamin ditoy! Big Boss, patayin min! Bayaan nyo. Big Boss. Bayaan nyo lang ni Siglan. Mawatak tirik na na. Siglat. Di kagdana. Makarwar ka dito ipasdek ko. Agrambak tayo pa'y. Maawatam ka din.
Saan ang mabalin? Kaya't kuntirumwar dito'y. Jak kayatan ti agtalinaad dito'y impyerno apasdek mo! Makarwar nga tan da Dante ken Michael iti pasdek ni Solomon. Gagayem, di uliwan na dinggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Biyag, wenno patay. Tinapalabas, mas daw ni Solomon, gapoy tinakita na adugol iti rupa, dagiti bodyguard na. Nagkatawa da ito'y, idinaamuan na adinugulan ida ni Michael. Kasuron na dagitoy, ket kunana anasken met ngagsiglat da. Gaputawan tigunggunada a bodyguard. Kinasarita ni Michael da ito'y, takayat nan tirumwar iti pasdek. Ngem kuna ni Solomon asaan pa'y amabalin. Tanasken ngagrarambak dapay, gapo iti panangabak na. Agpilit ni Michael arumwardan kini Dante iti pasdek. Gapo iti dayta, saan analapdan ni Solomon ti pungtot na, ket pinaturungan na daytoy iti paltog. Sana imbilin kadag iti bodyguard na, nga uluden da nga irwar. Ad-adda ang nakaunget ni Michael, ket kinugtaran na titakyag ni Solomon. Natnag, tipaltog na. Itagagayam, at tuyin tituloy tinubela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Bas! Kinugtaran titakyag ko. Ba't tipaltog mo, Big Boss? Paruwaran da kami dito eh. Paltugan mo, Big Boss, ha? Bayan nyo! Ang Big Boss! Bayan nyo lang ni Siglat. Maawatak tirik na na. Siglat. Di kagdanag. Makarwar ka dito'y pasdek ko. Ngem agrambak tayo pa'y. Maawatam ka di. Saan ang mabalin? Kaya't kung tirumwar dito eh. Jak kayatan ti agtalinaad dito'y impyerno apasdak mo. Ay, sumartag ka man. Big Boss! Paruwaran da kami kini Dante. Tenglan nyo da ito'y at tao. One Big Boss! Oh my God! Ipatandak! Ipatandak! Taglan tayo na yung bag! Tapos sana makapulos, boss! Ipatandak ko na! Sige, boss! Tagdalang tiro pa na! Pamulam! Nagtured tiros. Buko ka pa, Big Boss! Amang kalaban ka. Sige pa, Big Boss! Tanugan niyo ba tataglan mo eh? Agiyaman ka. Takay lalaak pa'y latabyak mo Siglat. Tanusan! Nabayag kan panatay. Sige! Patayan na kon! Ayop ka! Patayan na kon! Sige! Ikaw ariyo da ito'y at tao. One Big Boss! Tanglan niyo na yung bag! Tapno saan ang makakuti? Ipatandak! Wala ka man! Ipatandak! Wala ako na! Kitaan nyo, tagtaglan na ni Michael. Sabi ka na. Tumang nakakunak na eh. Sige, sige, kawaran tayo! Tapno saan na makapanan iti ayan ni Big Boss! Tumala ka! Big Boss! Jablo ka! Rukatan nak ditoy! Michael, apa yan? Inkawar ta kamutan. Big Boss! Jablo ka! Patayan ka! Michael, apa yan? Jablo talaga ni Big Boss, Dante. Di ka agsaoy tikas na, Michael. At madaksan ka. Rukatan nak ditoy, Big Boss! Huston, Michael! Huston! Siglat. Anya ti sirbiti siglat anagan mo. Umadayo ka dito, Peryong! Kaya't kulang met akita yang tilanga. Ni siglat. Piman matilangana. Nakakawar. Kasla aso.
Aswam ka na. Lalabas kan Dante ha. Nya! Anay. O anya, Anay. tuluyan kan. Naglastog ka unay Beryong. Dantol daw mo, Dante. Rukatan nak Dante. Tasak timang patay iti dayjay ang Beryong. Michael, Rukatan nak kunak. nakakandado tinaikawarking ka, Michael. Uston, Michael. Mabanog ka lang iti kasta pa naggulagol mo. Uston! Itugaw ko bit dito'y lugan. Ay, nabanugak nga karasubli agumatang iti masapsapol iti pasdag. Sabagay, nagatang ko aminan. Aginanak labit, sakbay ang mapanak. Ay, nagwayaan kuma apumanawak. Aglibas akuman. Ket mapanak iti adayo a lugar. Tamakamo ditan, no anya ti mapasamak. Ngem pampanunutag ni Michael. Oh. Jak maawatan tiriknak iti dayja abaro. Kasla jak kayat apanawan. Sabagay, sa anak mo't di aman ano iti pasdek. Gaputa siyak lata ti pagtalkan ni Big Boss. Nang runa, no may papan iti kwarta. Isungag talinaw daklata ni Jay. Kabayatan nga adda ijay ni Michael. Oan ina, Anastasia. Nalidayak. Gapot aging gaita. Kat saan pa'y asimmangpot daroldan kan Michael. Ay, wan. Oray siya, Celia. Kailiw kumat ni Roldan. Kanayon nakiday, apa inuman iti tsaa. Ina, naimbaglakit din ta adda kayo. Tapno adda makasarsaritak. Adda pangipagsak iti adda iti barukong ko. Ay, wan Celia. Adda aklata. Tasaanak pa'y amatay. Anya? Wan. Atid dog tibiyag ko, Celia. Iso amakad kadwa kalata. Agyaman ag ina. Da kayo lang nga minti kaasitgan a kaarobak dito eh. Tadaag pa'y subalay dita asidag. Ngamawan matao. Ay, wan. Ngamen. Adda ita ni Jay Amerika tay anak day di agasawa abaket lukreng. Kan lakay lukreng. Anya? Bakit lukring kan lakay lukring? Agpada tinaganda? Ay, Jack Amaw. Silya. Adda ka day ni Pedro nga imot nga asawam. Mga noong tanak, tadaak dito'y paraangan yaw. Siyak ni Ophelia, ina. Ay, gayam. Sa anak mo't akabaw ti kunak. Agam apay malipatak tinagan mo. Ay, karopro pam nga ni Celia, nga asawa ni Pedro nga imot. Da kayo kitdimat. Ala, intayon di ta kalapaw ina. Intay mangaldawan, ta nakaluto akon. Ay katuwan mabisin akon kahit. Amom kaday. Agsidsida kami kan ni Roldan iti sabunganay. Ha? Naglaing agluto ni Roldan. Kasta ka di ina? Aywan. Iso akailiw ko launay ni Roldan. Ngamen, apok dayjay. Noan niya laditan ti sasawon na. Nalabit akas talaang ti bumakat. Hay, Ophelia. Ha?
Sanak nga gabaw Hay! Sa baling aminti pa ng kitam kanyak. Kasla ibagbagam akabawak. Saan ina? Ala, intayo kat di taonag, tamangal daw tayo. Abay ngay, Big Boss. Napanakla na kitsinda. Ito, nakakawar mo ni Michael. Dayta ti maganab ti bastos akasken ko ana. Anya? Amangan no kayat mo kadwahen ansot. Ha? Amangan no kayat mo adwa kayo laangan amay kawar. Big Boss. Ala, takay nakatsindakan. Pues, agluto kayon. Kaimasan nyo ti luto yo. Tagrarambak tayo. One, Big Boss. Rumbang agrambak tayo para itibaligik ita. Matungpal, Big Boss. Anya tinapasamak, Michael? Basta nakita milata na tengtengelan dagiti bodyguard ni Big Boss, Boss Ansot. Idi kwan, inkawar damutan. Anya? Patayik to ni Big Boss. Ha? Michael, di ka agsaway ti kasta. Amangan mo damang idanon. Patayik ni Big Boss. Michael, kunak mo't adi ka agsaway ti kasta. Michael, saan mo na kontraan ni Big Boss? Gaputan o kontraam. Si kamot lang ti kakasi. Jablokit ni. Ayok! Michael, Houston. Bayam. Kasaritak to ni Big Boss. May papaniti na ito'y, Michael. Ibagak away-awayaan na ka. Iti ka nito ang makaruk atak nito'y. Patayak ni Solomon. Laglagi pa niya tibilin ko. Kalpasan ti klasyo, agdiretso kayo ni J Department Store. Wen, papa. Nasayaat. Diyak kaya ta makibarbarkada kayo pailaeng. Kan laglagi pa niyo tinaybagak idi. No iti unag ti skwilaan, pagayam yon ni Fatima Zamora. Ngam no iti ruwar, liklikan nyo, nalawag. Wen papa? Wen, papa. Nasayaat. Diyo kumakunaan nga ingitan kayo launay. Ngamkit kita aglaeng ti pagsayaatan nyo. Doray, kayat ko nga adot ibalon mo Kaadwang, kaimasam ti luto Numabalin, tinuno nga ikan kan dinangdang. Un ka di, amuklatan. Kayat ko akalang lang tamanan ni Roldan amangan inton aldaw. Ngam amangan mo't nagumura ni Layla. Awan bibiyang ko kan kuana. Anya? Basta, kaadwam ti lutom. Sige, saan aparikot na ito? O anya, itulog kan? Siyak ko mga minan timang drive iti kotsek. Tapno din akong itulod. Anya? Saan ang mabalin, Fatima? Syaklatan, di mo pa'y kabailan ti agmaneho. Awan pa nagtalak mo kanyak, Doray? Saan nga iti dayta? Ag-drive kan tumit lang, ngam saan pa'y nga ita? Saan ka unay anay suro nga ag-drive? Iso asaan ang mabalin nga ag-drive ka? Apay ngamin adinak isuro. Saan aday ta ti prioridad mo? No di kat ti panagatal mo. Intun malpas ka iti adal mo, isuro kan to anaimbag nga ag-drive. Ala, itulod kan, iti pagadalan nyo. Tapno saan ka amaladaw? Big Boss, nalpasan ti panagluto mi. Naidasar amin na namakan. Bumaba kayo ni G-Ground. O sige. Big Boss. Mabalin ka di arok-atan tayo ni Michael. Anya. Panagkunak ka saan arumbang nga ikawar tayo, Big Boss. Nalalayang kakadin ngam iti siya. Ansot. No ikawar yo, saan na makapaginsayo? Kasanon na lumaban? Anya.
Saan ka di nga ison ti kalaingan kadakwada amin, Big Boss? Dukas ta nga rod. Saan narumbang nga may kawar? Kasta? Big Boss, kasimot ni Siglat. Sana bale, kadakkel mat ti impay na ken kaakwarta. Isuarok atan tayo kuma, Big Boss. Big Boss, nalalayang sa matinensot ngam siya. Ibaga mo no paltugan men. Huwag nga pa iso, Big Boss. Anya? Tungan minsan. May sala nga kalbit may tipaltog me. Liman abala ti agdiso iti bagina. Huwag nga pa iso. Saan kayo siya may itibala? Nangagmuti ko na dangiti bodyguards ko, ansot. Oo, Big Boss. 5 adagos ti agdiso abala iti bagin. Paltugak ti muking na. Paltugak mo ti puso na. Paltugak ti tiyan na. Paltugak ti sapsapinan na! Anya? Paltugak pa iti dapan na. Anya, ansot. Anya ti makunam iti bagbaga iti bodyguard ko. Tawid. Wow, Big Boss. Manakibiyang kalaunay, ansot. Oh, O sige, da kayo a bodyguard ko. Paltugan nyo ni Ansot. matay ngatan ni Ansot. Gagayem, di uliwan na dinggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, Wenno Patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon kan musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno Patay!